upgrade RAM dan SSD laptop HP 430 agar bisa dibuat main game dan install BlueStack. Laptop jadul kalau udah di upgrade SSD sama RAM-nya lumayan bisa ngangkat. Ya ini udah saya pasang SSD-nya. Ini SSD-nya ADATA, saya pakai ADATA yang kecepatannya sampai seri generasi kedua ya, 6 Gbps. Ini RAM-nya saya upgrade. Ini RAM-nya RAM-nya nih 8 GB, yang ini 2 GB ditambah 8 jadi 10 GB. Ini lumayan kenceng kalau kayak gini. Ini tadinya lemot banget laptopnya, sekarang di upgrade udah lumayan enak. Kita pasang ya. Ini SSD-nya, saya buka kendor sih, tapi ya ini SSD-nya ADATA 120 GB, udah lumayan ini buat main. Ini pasangnya pakai tangan aja, nggak pakai obeng. Memang saya nggak murin sengaja. Ya, puter pakai tangan. Oke, kita pasang aja. Balik itu masih terlalu menonjol. Balik. Oke. Ini sengaja nggak saya kasih baterai karena memang ini laptopnya aktif banget 12 jam, hampir 12 jam. Kadang aktif karena dipakai sama anak saya. Kadang saya pakai, kadang anak saya pakai. Oke, kita coba hidupinnya. Untuk laptopnya sih udah parah, tapi lumayan kecepatannya. Banyak juga di sini isinya. Oh, ini rame nih, kurang pas, nggak hidup dia. Sebentar saya matiin dulu. Kalau SSD sih kalau dimatiin paksa dia lebih awet dibanding harddisk. Kalau harddisk dimatiin paksa seperti itu dia gampang rusak. Saya bongkar lagi. Ini ya.
kita tes dulu, nggak usah dipasang. Nah, itu dia hidup. Itu tadi karena RAM-nya kurang pas masang, jadi dia nggak nyala. Ini kan SSD nya udah saya install pakai Windows 10. Nah, ini kita lihat posisi. Nah, ini nih udah 10 GB. Prosesor Core i3 seri 2 ya, Gen 2. Lumayan enak ini isinya udah banyak saran-sarannya. Ada bustak enteng, jadinya pakai SSD. Jadinya sebelum pakai SSD berat, apalagi sekarang RAM-nya udah ditambah. Nah, dia bukanya jadi lebih cepat. Nah, ini kalau main Fitur IU, main PUBG juga kuat pakai apa ya, emulator. Bukan pakai BlueStack sih, ada yang lebih enteng PUBG dan yang lain sih banyak, jadi lebih enteng. Nah, makanya kalau laptopnya mau kencang, upgrade aja SSD nya ya, habis itu baru RAM-nya. Ya sebenarnya sih RAM sama SSD sama-sama penting, keduanya bikin kencang juga ya. Selain dari prosesornya ya memang paling ngaruh juga. Kalaupun mau upgrade ke SSD itu juga dilihat prosesornya, karena saya pernah upgrade PC itu dual core seri lama banget, saya upgrade SSD nggak berpengaruh kecepatannya, tetap aja lambat. Nah, kalau saran saya sih kalau upgrade SSD, kalau yang prosesor dual core seri yang lama ya mungkin di bawah 2010 ya. Kalau prosesor yang di bawah tahun 2010 itu saya saranin sih nggak usah di upgrade ke SSD, cukup pakai harddisk saja karena percuma. Mungkin sekian video dari saya kali ini untuk berbagi, nanti ada video-video yang lainnya. Sekian.